Kéné isinné di padahal sing keneh tuh mesen né mara. Hah? Beli casing handphone kéné tekané. Né palsu adané néné, nguluk-nguluk adané néné nah. Kadén kan penipuan adané néné nah. Ya, apa sing dadi anggo adané néné nah to. Engkén, engkén. Ih, kok né cang kan beli casing HP di online. Tekané barangné kéné kan sing sesuai. Kan penipuan adané né kok. Béh, né mara moné. Cang meli kolor BH teka. BH? Eh, men kéto cang bang BH to pang sing rugi to, Bang. Nang nyé BH nomor 75, mé kayang nyai macelep. Makanya zaman jani, nak makejang simpel. Oh, makejang cepat tapi meleset. Oh, nyak cara munyin di Toton, berarti mula Toton harus hati-hati raga sebenarné. Sing sur-sur ngenang kedis. Yén mula Toton, raga Toton mabelanja online to yén ngidang Toton lebih baik ja bayar di tempat malu ya. To mara monto. Cang béna ngirim barang, bo bang alamat mara alih, alamat palsu. Cara laguné Ayu Ting Ting no. Ya, ya, pas kéto ya. Nih, bin lacuran ya, ya. Yén di jumah kena tipu ya, bo di jalan kena tipu. Ah, pokokné jani to raga to harus hati-hati. Makané jeg konyang palsu masalahné, cén asli, cén palsu. Iraga to sing nawang, kéto lho. Nah, ini mula gumi, jani gumi né ngwayah apa jelema né ngwayah né? Gumi ngwayah, kayang muan jelema wayah-wayahan. Apa jelema wayah, gumi wayah? Ané wayah to pemikirané. To mara monto, sulinggih gén ada palsu. Sulinggih? Eh, dia ngawak-ngawak nih. Mana ada sulinggih palsu? Eh, nyai, to cang nolih di medsos to. Ada sulinggih palsu, padahal ya melukat orang ngamediksa. Yén kadén bener. Oh, berarti Totoné liu pergaulané di niskala. Padahal buta kala ning kupingé. Kadéna Betara mirip. Eh, beneh né, ané mengayomi umat, ané ngelah tugas to, penghidup to tertata. Beneh né, pang tertib kok. Pang sing misang-misang iba. Oh, bener. Apa? Pengayom umat? Yo gén masiat beduur, kaling mengayomi umat. Anggon iban gén sing bisa. Oh, sontoloyo. Ih, saja ya. Ya saja lah, iraga to sebagai manusa harus berpikir sehat dan hati yang mulia. Ngono to. Ah, pang ba makejang to palsu, ba sing peduli ba cang biin Totoné, nyak kéné palsu, nyak kéto palsu, pang semua to palsu, yang penting besik gén sing palsu li. Apa iku? Cintamu padaku. Makin.